Happy birthday, Jay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, Jay. Happy birthday, mami. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday at Happy birthday, Jay. Manginap ko lang pagkain malipay yung birthday sa imong kinabuhi. Padayon sa imong nasugdan. Sa imong pagkamati na bangon. Sa imong sikataw, magpamingit sa tibok minahal sa kinabuhi. Padayon sa paglambo. Dahil di lang kahit mabalaka na naman ang Ginoo o ganta na nato ng isalig o hinaot ko nga imong kabuutan walay paglubad o daghang panggrasya panalangin mabot kanimo o good luck, good health, God bless you. Happy birthday, I love you. Happy birthday, Ate Jean. Happy 40th birthday of akong Panginoon nimo, nga dagan pa kaayong birthday nga maabot ka nimo, tagaan ka kanunay ni Lord, o kabaskog sa panglawas, o safety, ang biyahe nimo sa matag adlaw, o nak, marang kayo salamat sa imong sa imong pamilya, o naman, salamat kaayo sa imong gugmaw kaayo para kanamo imong mga ginikanan. Oh, happy birthday, nak. I love you. I miss you so much. God bless you always. Happy birthday, Mami Jen. I wish you all the best. Something ka na sa mga trabaho. I love you. Happy birthday, Jane. I wish nga daghan pa kay mga katuigan nga mag-celebrate ka sa imong birthday o ginaot nga ipalayo ka kami sa makadautan o gihatag kanimo kanunay ang kadasig sa Ginoo o magmulipayon pud ka kanunay labi na gyud sa imong pag-celebrate sa imong ika-40 ka birthday. Happy birthday, happy and happy birthday. Today is your birthday, your most special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrows. It's time to rejoice. Today is your birthday, your most awaited day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Jean. Happy birthday, Ate! We wish you more blessings to come and happiness also. Ate Jean, good health, and kahit gaano kas big busy ang schedule, sana makahanap pa din ng baby boys! Yes. Thank you po. Bye, Ate. Enjoy the rest of the day. Happy Bye-bye. birthday! Happy 40th birthday, Mommy Jean. We love you. Love you. Saranghe. Okay. Birthday message. I hope that you're doing good in Dubai. I hope you be healthy. Yes. And I hope you had a great Christmas and New Year. And I hope that you had fun in Dubai. Yeah. I wish that you get happy. You will be happy then. Thank you for being a good sister, and wish that you have a lot of birthday to come. Wish you more good health and stay young and beauty. Stay forever 21. We love you. Love you. Happy birthday, Mami Jean. God bless you.
We love you. From New Zealand! Yay! So, sa tanan, Happy New Year! So, karon pong adlaw, January 4, nag-celebrate si Ate Mary Jane sa iyang 40th year nga birthday. So, happy birthday Ate Mary Jane. Nalipay ko nga niabot na kanang idara, no? So isa lang gid ako ang usa sa ako ang pangandoy para kanimo o ako ang gina-wish is makakita na kag lifetime partner nimo. Pero ay ka pressure ha. Salamat day Ate Tood sa paghigugma sa amo ang mga mag-igsuon nimo sa akong mga anak. Then salamat po Ate Jane sa paghigugma nimo sa kang mama at papa. Then even sa kang Liam. Ikaw ay iharap ito yung mami. Ate, hopefully nga magmalipay nga siyang birthday karon. Kabulo ko nga you are surrounded with kanang daghan ka mga tao nga nag-love nimo diha sa Dubai. So, enjoy lang o ako malipayon kay ko magkuan nga healthy kay ka. Bago imong working environment. Na kay mga natuman nga mga wish pod nga mga heart's desire. Though ginalong gid nimo nga mag-birthday ka kauban sa magpapakaron, but anyway, naga po yung mga twist ang tanan. We are all blessed naman pod sa every individual. So mo once again Ate, happy birthday and happy new year sa tanan. Bye. Happy birthday, Tita Anjay. Happy birthday, Tita Anjay. We love you. Thank you so much for every day. Happy 40th birthday, be. MJ, milestone. Yay! Go, go, go. Mama. Happy 40th birthday, Mame. I hope nga kimsog ka perme and I wish you all the best. I love you. I miss you. Happy birthday, Ate MJ! Stay healthy and kind. We love you. Happy birthday, Mami Jean. Wish na mo sa imuha is good health per me and daghan pa mga blessing nga maabot sa imuha. Wish you all the best, Ate Jean. More birthdays to come and more candles to go. Happy birthday! Hello, Jen. Happy birthday. Laot kang balikan ka sa imong birthday. Uban sa imong mga kauban diha. O di naman sab. Hinaot nga tagaan kag taas pang kinabuhi sa Ginoo. O sa kanunay malipayon kasi ang kinabuhi. Happy birthday. Happy birthday, Ate Jean! Wish you all the best and enjoy your day. Amping per me. Happy birthday Ate Jean. Cheers to the 40 años